Ian ripengrang da·o vaccine ong·gipade ian Jengjal sokna skang sa·mingri sokna am·engaha mo, turning donggipa vaccine ong·a, bising ta·rak kal·e salbaana. Asole brake chikjaniba aganenga mo, brake ga·o man·chakjahakon bisong ta·rak kal·e salba asolde aganenga ua pante donggipa. Manderang sakdok ong·achimna sakbrikode hospitalchi salangahana. Dake ian sakgni dongpina da·o. Ta·rak salba. Ta·rak salba. Otkore man·a man·chakjaba ta·rak salba. Otkore turning-ode man·a man·chakjaba. Salbakon ya, man·chak badongo ta·rak salba ina. Ripengrang, je video-ni clips-ko na·simang phone screen-o nikbana aro knabana gita man·aha. Ia ong·a obostan January 15, mijal Sombar salni bako West Garo Hills, Jengjal sokna skang je songni bimingkon Sa·mingri ine mingachim ua turning-o ta·rake re·baenba brake name chikjaenba drain kitgipa darachi til·ketanganiko na·simang sakantian video-ni clips-o nikna gita man·enga. Iano kobolko man·soani gitade, ia auto-o gahatbagipa manderang sakbri dongachimna, indiba ia sakbrirangan julum ong·aniko man·ani gimin, uko sana bananiko dakna gita joljol hospital-china watataha ine kobolna parataniko dakaha. Jekon na·simang ia auto-ko salba·achim ukon nikna gita man·enga. Ia asonge rogipa mandean driver ong·achimna, indiba maiko daken mo rasong gribee ian dike dakgipa a·selrango chagakna gita ba chagrongna gita nangaha ine kobolna parataniko dakaha. Ia mandekoba da·o sana bananiko dakna gita police department-ni manderang hospital-china ra·angenga ine kobolna parataniko dakaha. Ian ripengrang, da·ororoni sal ba somaio pilakan accident ong·ararangko na·simang bang·bata social media-o nikna gita man·enga. Uni gimin jerangan garirangko salenga, na·simang sakantian simsake ba garirangko ka·sine salpagenchim ong·ode, uan na·simang sakantina nambatgipa ong·pagen ine kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaenga. Ripengrang, ian da·alni video-de kan·dikgipa u·iatanisan ong·enga. Chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.